Indak bana malam ini. Naiak Mega baliak di lagu nan iko, Mega. Iyo topik bana lagu nan bagiah malam kini di Mega disorahan. Bari bitu, siang kami poi cako baduo lai mancari hiburan di siko ko lai taubik malam kini. Bitu bana, Pak Ustaz Hendra, saudara. Lanjut. Kalau nyo sopir oto, denai paham bana. Danga dek Bang Hendra, denai bagana. Beko sampai di rumah, bini lah lalok sajo nan laki indak. Oi, diobehannyo, ha, ha, rancak bagurau dulu. Ku pulang subuah karena tak tahan mancari Bang Hendra, sia namonyo. Elok dicari Bang Hendra, ondeh hiburannyo, ndak mungkin oto jo jalan ka dicaliak taruih. Ha. Ap, kato manjawek gayo masambuik bana malam kini, nan di sabalahnyo Bang Hendra bana malam kini ko Mega, nan pakai sarawa pendek, wah, nan bolah kamari, Abang F bana tasabuik namo. Yo. Lah 2,5 tahun pulo baliau lalok tantang jambu ko. Kalau Bang Hendra lai masih iduik pajak. Disangko.